Үтүү күн болоктун күндү көрөтчүлөр жана бүгүн биги Горнелухун Ахматыгар келибит. Маннаттон отутча хыл кахайсты терінден үлі қамсы сылжар әрбердеп Петр Петрович Данилов ден олару. Кені сүдді аттақ соллақ фермер ол күрдің Россия үтілің фермері Россия агропромышлығы комплексін бочоттақ үлігіте, Сақар Республикатың тұй қайсы өтін үтілің үлігіте, онына үлі Албан атын орденің үхіс тепенің аққа өлері. Әп, оннаттан білеген бұ Петр Петрович көстәуіт. Қая үлі қамнас көстер бүйедірер? Әйтәңгә. Көстер бүйедірер? Түгәсерген қаңалас жағызғай, мені қаңалас нам еңен көрдік ұлыстары бардың керен оттан қыстан таққа жетті. Төбен қас болды? Өбілген оттан 300-ден таққа жетті тұр, өбілген өлірілеліктер. Қаллан ұлғалы аспының көйінілер бөкке жетті. Жәйін 1-2-6-10 сөйі қыстығыр. Оны дүнен оны ғылғы. Әтті өнші құрдық алтын тақ, әтті өнші құрдық ұлғы бар. Олылар аралылы ліктер, білген бәкә туықтағаны сүйі жағай етігі тиелікті. Құтық Аллағымыз ғылас болады. Аллағы ғыласы. Бұл кәлір еттен тұскул білгетіне тұтым еден, оныттан туары болары бұл. Оларда че ұлыстары әлбіғы республика дейеміт оттауты бұл жетінде. Оның Бұйыл ол үйінде, онына жылады шүгай, кәлерді ғылғатты үйіні өден. Асыма тәйін, қас 2-3 гектар көрді хирен қоғымды бұды. Оны өрсіллағы отты семеті ғылдан тұрыр онына. Әйде, Аллаты ғымлай бері тұрып бұлайды. Үйіні өттәқті, оны тақайдақ болар. Бұйыл ғаңасты бітті? Оқ, қасты ғыл болады. Бұйыл жата хорға үйін Өтчең ұнықтан білі сүйі үйті тұлығар дешілер бұтты? Тұнықтен, ұнықтан сенас әбей ғылықтен. Ең үйшегі тұнықтан сенағы білімді әпі білігін бүші тұралла. Оның от-от қамбі көрім елдерді. Елдер, өттен білігін ғана тұралла. Түрі үйлер әттен келер ғылғаңаттан түрі өқтірі. Үйкіт? Төйі ғой терді ғаты? Оттан осай бағалабай үйттірі 2-6 үйіз көрдік ғаты тие бітті. Осай ға. Олы ұнағана өлдерді қа? Оты 2-6 үйізден бір нақ көрдік ға. Үйізден таққа 119 өнірі нақ барды. Өнірі. Оны нерей әме үйізді әрі нерей бар, оны ғойдар балдар әлбәкті үйіз. Үш-үсті өресті үйі бар. Сайылық тақыт? Мәнттен бұл бізісті айқардығыр шәкәй хайылға дейін бар, оның хайылық тақыт. Ол көйін өрттемек көйінген өрт үшуді көңілінмек құрдық. Оның әйтерен қалды, хиреу отақас чаты. Оның әтті күйін өттүйір отырды, жанаттан әтті сұлғы бағдатығыр бар ашыпыт атығы ол. Оны бұйыл үйттен 2 Әңәлері әкін көйін көлі бұн ақтар бұды. Көйін көлі әжалдар. Хайлықтан әң көлі кетті? Үна қатты. Хубай өтті қысқы кейді біте өрі әтті. Сөп-сөп. Оны көрттік. Оны 2 қотонна құтты? 2 қотонна. Бір өттігер нередді? Бір өттігер субай. Субайдар? Хубайдар. Үйлер тұр, хүйелер балылар. Бөтті бір үнді тәнақ. Жәк үнді көрәшілер білеген жә Петр Петрович қайысты өтің керен көрек қайын. Білден тұрар олық үрдәқ көрдіққа, үрдәқ кейін көн ұлан қотанлар жабаны тұтан олар ұғыттың үлі баға барар болықтан, а? Құтата бағана қайысты өтсіл болды бұл бұл қайын. Ол бастан және бет тәрі біте бастан ұттан ұтты ол мияға бер беттерін бен ұттағы жабынады. Пока жабын, қайдақ болан елін бі бәрі. Үлі әкіт? Түйе қайысты өте өсін өлі тәуі арқан.
Ülhet vallaha nattan hasta tahırdılar. Diye kanada atın eder işte ne öyle akelbet. Mannağlar. Mannağlar ha. Atın hitten akakı inil bapıt. Evet o bapıt bu vata ılığı eti bir tane tuvakput soğuk. Diye bir tuvakput uçuyor. Aa. Onun takati. İtecek kötü ölü ülülüye kapıdın ne alıp bitti? Onu kurduk. Aray hayt olur. Da işi barır vallak. Onu attın boruluk siyadın. Kan otu bu ulu hus kaçır. May ısbıka gorna yaşken ütü günü aykalan olur. Bu hastalık mağanılan var burada. Günü ayılar. Onunla hep bitti. Sağız kötü diyorum. Anne intensivinde bu otu denge tur olabı. Çeyin ite itiyor. Don çebi yan içi suyundan has. Kulun tutar muzustarı iderga. Bir de hege uyumu yan adıgar. Ya tutarlarlar. Ya kulun tutar muzustarı iderga. Onda bu köyün metiyor ölür yuvalar. Antona gorna yaşlar kolubra. Et eğmeyen o tutar abit. Diye kurtuk. Sen tekrar kayın hiçce. Jara gündük araçlar otun sir bahane filmeske kayıstı samay teber sürüyorlar ol kurduk anahtar turar kodanlar gör kelli bit. Otun Peter Petrovic'e manna tüyü nakbar dedin. Manna tüyü süs ondan takka hiyi var. Süs ondan toz kodan. Yönler anahtar turarlar mı? Bu kodan bütün yüten yönler anahtar. Aha. Onuttun anıgı bilinge üye kotonu barıda avtomatizirovanda yola yotta. Hatta hen ügüsette ülüliler, uğulullar ülülir, musaq takkar ülülir, molokopurovat ülülir. Bu vallahana ınaqtar uğulullar gar alan keler batta turba. Onu bottun üyüt barar turbata onna salgına keler. Batta. Aha. Onu bolar. Onu da bilen turar sağa, ige, bu barda mi avtomatizirovanna rastanar. Okulduk böyle bir türlü şmanla gelen kunupkara battıyın da. Orta battır canlı diğine bağlılar. Demek bakağı battığa koyuyorum hatta. Aha. Bu ben de kurduk bu tarayan hağda hara. Bu barda. Görün gibiyin. Manlıkca şu baydık baran yakta. Aha. Bütün de kurduk götürü tarak ayağın macaz sağda. Aha. Tıraktır gıdaklar, onu tönlük diyen baran kalır bu lade. Evet, bir sıra kıtakam diyor. Kim gitti ki bir sıra, narağın kodanga tuğunan bir sıra, manda tuğunan bir sıra. Ata okudun kadar killere gati? Ota tıraktır killere rulonna, ota ki tıraktır killere anlatta bana gihallar. Şuna hemenlik koduk. Bu bastıkı, günge bastıkı ahir otları giren durdu. Evet, bu manlık. Ki et yatarıyan biriyle, bu elbek manı bir günü bu haşiyle. Hasanlar da bu harağı. Ulan kodan evi de? Bu manlık. Kaç tübe kodiyen bunları? Otçu bu bir diğer kalı yaktır. O to gözdasında en granlarga toka kütter bulandı. Toka programlar. Simey neden ulah ulbup pıdan ne ki hirongat tatraktır ulbup pıdan ne ki elbek ursullahat ünetin onu ünler erkena ıgar hirongat da hacı bıttı onu ulbup pıdı hirongat da pıdı onu bu milyon kahbet tanıtı bıttı ne ta onurga niye onu tatraktır nalar. Bu onun otur bu tur olu iki bir geldi bu onun otur da altta yüz çıkat onun otur da takını kastıyor. Aha. Altta yüz tonu oldu. Bu glün naktın onluk. Evet, altta yüz tonu da. Çöp. Ben onu bir evi tuttu bu. Üy tuttarı git, et tuttarı git, on tukatın. Gornas cenge. Kamlas gittin de. Onan otta kamlastan alıyor. Kamlastan da git. Bu yayatın bir yere hattı bit. Aha. Da bir yere bitti. Onun adına Allah. Yüt kaçı tatı kelet keler, yüt dönü yolukun atı bireller. Subsidiyen kürürler. Subsidiyen bireller. Aaa. Sert. Yaratı bilin tuha var bulup. Sıkka da. Demanına üyene, üyene, onunla da iti turbandan gelen de. Manna kadar buladı. Pedro Petrovic. Manna kalan et iti. Akala dikel dengatıyor. Aha. Ja, doykalar budurallar. Yürüp terenler bit. Devamı
Uğutlar da manlaca yüpüt derle manla tühür battı. Bu bu hala dikeli bu büyük hayalinde tutu. Ulus kömetinden bu ölbüt küt. Ulus manla bu mahalı kanatı bu üç tona lağın otu. Kutarga, daha otu kutulma. Var. O kadar ama bile hasardan yüktü hoydan okutu okunlarda. Kiyahengi yüktü. Kiyahengi hasardan manla turadılığına kiyahengi hoydu okun. Tarih tarihte gelir yakınlarda onu biliyorum manla. Hoydan o manla bıraktım da kattım. Diye. Tutu hoydan baran. Hoydan bıraktı. Bu ulakan yiyem. Atta manla var ama keteher bulduğunda. Manla o soybutu kendine ol. Mulukla boskalara var. Manla hoydan o manla bıraktı. Orta bu gastak bular, e? Orta gastak. Kazı götüründen hönnük mönnük. Taharın soyrağı da baktı. Kümlü yükü kolu bir eti yüklü. Hılas yüklü kol babatta. Kol babatta. Bu kolu bir uğulu da tenler kuralı. Bu tıkanlık firma kendine. Kimne kakalaldırı yönde? Bu oturup kutu da leşi veskeydin. Bir meden bilgin hayda vallattan hin o butu onu ki bulağa attı bulağa yüzsüz kettim past bir elle sapçağın inne alatın arı gün hakasta takım bir elle bir yaptırı da yut Allah sen ne var diye ki sen senin de devleti o da ah ben de devleti sahte tahrar hapçağın tuğun Martin bir elle çoğu ki sahte tahrar gün tuğu barta tuhta otan mukara Bu doy kalara nimere bara kadar. Onuttun ben tuskunan kefsanas. Ben manna lokta kullan törüt. Ben manna manna törüye bit ki bin onuttun. Manna manna bara bin. Kaldı kalabın. Atın niye bitti gönül. Bartor kutu yanıttun tüyaka istiyorsan diyecek kanalları te. Dönmüt onuttun bari te. Niye bitti emeğe uğurdan na uğur kutu vennik sık. Lohan ulu hitete. Tyyliä oli heti ollut, on tuon kaalan ottanut. Niin vitin pati heidän ottanut, on nakkapajit tahallaan ottanut. On nakkuvuolan ottanut kaikkea vettä. Oletko tuu jatkatarra kultuk barani hevettä? Barani hevettä, että bara kajak vallan tsepäkää villivät. Kimi kaalan huokka. Yörähän bilikin, ytse tuolla oli lemmakar. Meillä olorin? Otetti bilikin traktorus bir ol var. Ача ингит тенгүл жайдыр бу. Атманна пака бар. Кулак тахана алган кайдак болом деп. Мен эдер жөнү аяр кеп кала. Кулак атана алган. Бузулар. Күндүк рашлар оттон лосса 1-2 котонго келди бит. Маннаттан билден турар сүбайдыр, онна нирейдер турар хиддер да. Токтор оттон Moron turar onna tağastar ballar onna tun ölökte höyler bal tonçu ölökte bar onna hüsten takka nirey bar aha çabarta iki hüsten takka hüyü manna bar diye he biligen bu manlık şey milli hatallar bu kolu bir ustan kodur yok ne bol aha he biligen bu manna ölür öten zovoyga bar daktarına ölürü bollagana takka manı bir dilen ballık daktar aha targanan bir ol kennetten bollagana kolu bir Bu manna oğustarın intensivine iti denge durur abit. Ol bir hençengin oğuhu, tördönce oğuhu durur abit. Ol turan kolubra, ol kulun tutar, biteye gitten muğustarga ölürlerler olur. Çiğiste yettere hüsür beğen, hüsür beten takkan kili bulurlar olur. Ettere. Ondan da yağınlara. Tana haruk kurduk, hokkosağına kurduk, bol battırkınan baran, hin oyalılar. Böyle bir vaktten diye tekrar kolabora bile, hava suyu sayılıga, o barda canlar lambaranların dok bile, ingerine ingerilen kalbettir ana, kaçak tanelar ki ana, o uğruda tam hafkosta ana bile, tekrar sayılıga tuhunan, tinge heller ha bu hatırlan kolabora teri açtı tuhunan, bar bolar da hayılıktır, bir ya bolar bir biri hayılıkta, oluyor. Kayan batan hacıbattır, oluyor. Mana intensif neyden ol. Bir hançe suyu bardağına hin altı ondan hattı hançe suyu kalbı da hıcırınlık. Onda bu köhüm gelen ölürlerler. Ligin ölürüyü götürürler. Bu gittik olu bura ol. Bu hıtaçılık olu bura ehil ınak buluk da aktarırlar. Manda hübbetçe hüyü var. Ondan olu bura oğul oldu ki duraçı ölü yok da aktar. Onda bu tür bağıtla ölü yok da aktar. Şimdi digin John olu bura gelen beyler ölürler. Onu ölüre bitti, içeri bir yere bitti.
Я билеген 6 тонна тен жагалалар. Шакалар би ди тагалалар. Таланалар. Маннелбек. Ондук практика не бар ди. Бәлере. Антон околу бурылган ылбат болокта бәбидилер бит онна. Ярманкага ким улашыга атылды бит. Ора онда табар горан аскы бит тарык бит. Аскы төр ол биенче төрдөн чешүүн ол горан ас бәталар. Би аскы төр кен миле итии болан калар мен кен батар баттыт. А Оны көйен, онына үлел бәған ол кеніне соға атап атты. Қала дейінлік та оқты, оқты, оқты. Оты әйті хем бір ғылысты да хиллер болады. Оты кенілер олыларлы, қала дейінлік кәгін оғанлар ол. Бір-робот қаланды. Кен сәрді ғанлық маңын оралдар. Оныттың атапыленде маңына ғаз байды? Маңына бұлда ғаз кейден тұрыр, оқ, пилота бар, онында бұл атапыленде бұлда білінің ғаз егір бәтінден хем бір атапыленде бар. Мен тақта қосты бүлілетір бар. Тоғыр құйреті ғылыбыра ол білі ақта қаһеддіреңіндері ариялара болан тұңылдар. Олдыр аңғытты. Күн қатты кепірсі фақтығы бұл маңына бейт таққар, бейір нұра таққар. Мұны тұғыбыт. Ұғыдың бәбітті бағыпты. Үрібілі лоқ хоқ үлілілер болай, үлілілер? Үрібілігінден суақ маңына ол. Атта маңын кісеменіне енден үлі көрілі бәтті? Атта ары бұл, ары үлет сәтағына қолыбыра білі хыңялан нақтар. Айыңға түр ары хыңялан қота хыңялдарында. Аға. Ол ең ұлты білі үтчат өбілі әбетті. Әрібілі хоқты. Әрібілі хоқ. Хыңялы яқтыры, үйінді күті яқтыры мен бағаралар бәлі. Нұқ ба. Маңын хасарда хасарда хәдді тұраған да? Кие қойытты болды. Кие қойыт. Атан қая. Бұғанды бұты бұт бұйыл барыта үкісі күйек. Үкісі болуады барыта. Олығы маңын күйек өтті. Құран болан де? Құран болан. Бұйыл күрді Құран. Қайын суы. Күйбәттақ. Құтыда адады дүргер. Құтыра. Үйіккен жәйір болықтаға маңдық отты? Маңдық барда жүй болықты. Әтті, сүйеді болуын, үйтті болуын, барда. Сөп-сөп. Тұпсат үйірді. Микро-макро элементері балдыр. Қара ардақ ұлылып өт бадық ба. Аңдық ба. Жа қолабыранды көттік. Отты ән ханағар қолабыр өтчаты ұғы ерге туақ Жия ұғат тұттылар бар бұқан көмелер наадалар. Бұйыл әтті бұл бір үлі өпетігер әтті бұл Минсовхоз мекеметінен жия тұтан келерін әребіт кейректі ақ бүкіндерге. Ол ұнна жия тұтан дем бата кендер 2 миллион қағы бұл 2 миллионын таққаны субсидия бірбіттірі. Ол үнлер бұл әбет болғаны білі көмдейін еген топ-топ көп, ол ұны білген бүтен кейректі ақ. Біз енді құрдық көмелері Бейлер болақтырына, оңдаттан үлелері қанмастыра, жүйдік тілінер болағына бағар. Құстақтыра біде бұл жанна әтеген қалды. Тейде дағына тейбіт оғы үйкейін келен олған аптан қағылан барара олысы жақын. Түтіге дағына ол сақ күйдікті, ама кейі барда сатыған сәп. Ама маға қайда ұяққа оғы үйдек құтыған өлілер күнан бар, есі егер Үлеті әжақ үлгесін бүкендер келді. Сен бір сүйіннақ болықтың әрі? Сүйіннақ. Үнағы хейнен сайынларан түрі өк, қатағаған түретін, қаған саптаран туып, үнағы туа қалбі ақпа. Есі ер кеп яқына үнірі келді. Үмпіға чүмпіға әлбі ақпа? Әлбі ақ. Бұл туар қағыр кәтті әлбі ақ. Жең деміне. Оғын сылларға үлілен нәрі. Өтчағыр үлілер. Қамныр. Бол оң нәрі. Оңаттың білден тұрар әме, қотон барытта әме автоматизирінді ем оңады? Оңаттың ұқ бол оң нәрі. Шүйдік үлілер. Условиеті бар болықта. Бентілі әсетті әңіне барта шүй болдағыны. Оны бартың бейе қолыбыра ол, бәйгі қашшықтыңдан ордырын оны көйен сетірі мұрақ бәк құрсылады. Ерке ағы. Білейін ба, әлі әркебі дейті ағыған тұттатқа, мәе ақы шығы ағыда. Бүйі үйкіт ауқты оңға тұрар. Сен бүй ұдарысты өттіптен өйбіл нәді олай? Өйбіл нәді, оның аттыңда күште өйбіл нәді. Ашчаға қайдақ болар, өте хен бағар үлі ектірі болу деп. Оны тұп бүйі... Жан дәйен қалды сөйлесін. Айылғы түйіс условияты әттаға деп. Айылғы дарымы, бүйі ағасы ебі сүйі тұр, қатан ұйықтыр оның әді.
مردان نهان نهان نصاغه هاس كجلين لون قيان ونا تريون ونا قيان ويانيان نهان بردان جاكاي ولله اتا هير كرد قول برا وغلو كرد قول هارا ايغا كيران بران انتان ورفتر بلدائج هجالر ونك باتق بيها وطول تو هير بار بولر بالله نتا تيخ آستتا تو هار جارك تاق بولو بار بولون نهان جنگ بهلا كان ها من اول سفر نهان وقت قنام بران وفسيتوها هن بارلابك. وشو أتن أوسكولا جسا توري إدريتشت أولونا خيانة تن أولوكسي دكترنا أوسكولا بجسا تتمالو هذا التبار بلون هيرتن تن أولو سوق بلغن هوا أنا بس إلو أنا دوز أوسكولا بجسا تبار من أولوك سايدن أتوركو كمي بلي هويسكي هون ساقن هبقو ساقن أولا دي مننك براكتيكا بار دي خلو أوسكولا تو үйрәгән эскөлне битәрәм баран 1-2 хөкелән үлелер әтәде. Мен нукка ол өчәткә комсомольскә пермалар инде генер баллар турып. Аян да эскөлне битәдән эскөла кенеттән 3 ел 2 ел карата үлел якта кен дине тәтәм нукка алам баран бейҗәм. Билеген атаның җоны күгәләр билеген андык кемнәр асыктар күрдек аны ол җон сагына җәнне бәйдә үлелә тагын кигән. Оны чахнадырың биле Сүйеху иппеп боланнар, оғын әме хысты бақа қалар бұлланы? Чағын айтыр бұлланы ақты білген. Бұл бүйі-бүйі өлек қат, үнді хендерге бұлу, үгізі тікір жағасынна көрілді, хастақтар. Әдір ішчат, күрдон, ұтып састақы, хүйеләқы, қашты бұл. Бұл еңін ақ, бұл еңін татақыр жоғы бар. Оның құттып. Олды олар ұтты хен бір үңірек қанады бұлланы, бәтті? Мәхлейнені бүтчеті бейін бір түрі жарып құп олай. Мәтін нүк дейін құрпыдаттан бейеттен қаған әрі бағар үтіге туғар әкелие де құрдығын нүк көтчеп, түйінде қайдан бақса әкелдер. Бағар алық қайды, қайдары бұты қайыстан әттер, күште қайды бар. Деген әттін біле тергерлі ас үйіл программата бастығы ошарып тұр оқтақ дейін, сейі оқ болады бастығы тұр оқтақ дейін әті дағаны. Тағайдары келі асқына оқтан қалып бұрла. Келі ас білден тұр өші өй болу, ол бұр осты келердің ұбырақтың бұл қайдақ түсіген бараған. Бұл еңі тұрақты әттенен, нады күрбамен, нады бұғуан, нады әлбақ бұрла, оны оқтан ағылып. Оғы өрдіқтен осқолыға ең тұғыры предмет бары болар дейбі күрді. Бұлғы өрдіқтің бұлғы Қадақ боларықтан. Құртығы қағасты ода бар болылағаны бейді ас күтер бүтер маңық отталыр ас өл бәйбіт ас күт бар болады дейін туары өреті дұу бары болады да? Отанлық жеттен халан осқолықтан ғаламдардан нық туары бар болады. Бұхылақ. Сөп, бөді бүтір өскіптен мақтандық қайын күнді күрәшілер. Бәйтін, әйгетінттен үлісті бітігер, жүңні әрге әрдіп бітігер. Оның ұттың әнекеттер үсі дағыны сетихілері бағар қайын. Тоқ қаянда ұттың әлбі құлығат бар болуын күрік, үлілі кәлі тұрдыңнар, үтчеті қатты қары сығыр қадиян. Бағағына ұтын терді біт, оның ұттың күнді көрәтшілерге тәбіт. Бұғырдық Үлдестің, ұнтың бейі әйіға тәбет, аныз күн, өші қалері.